Anwyl gyfeillion, ladies and gentlemen, thank you for your attendance today on this solemn occasion. Diolch I chi gyd am eich presenoldeb heddiw ar yr achlysur difrifol hwn. Fy nyletswydd yn awr yw cyflwyno'r Uchel Siryf Dyfed, Mr Rowland Rees-Evans, a fydd yn cyhoeddi'r esgyniad. It is my duty now to introduce the High Sheriff of Dyfed, Mr Rowland Rees-Evans, who will read the proclamation of the accession. Deiwn at ein gilydd y pnawn hwn yn dilyn ymadawiad yn ddiweddar Frenhines Elizabeth II. Mae'n tristwch ar yr adeg hon yn cael ei rannu gan bobl ar draws y byd, wrth i ni gofio gydag anwyldeb a ddiolchgarwch am yr oes o wasanaeth a roddwyd gan y Brenhines, yr un sydd wedi teyrnasu am y cyfnod hiraf. Ond mae'r seiliau yma ein brenhinaeth wedi ein adeiladu arnynt wedi sicrhau bod y goron wedi ei throsglwyddo drwy'r ganrifoedd mewn olyniaeth ddidor. Mae'r seremoni heddiw yn nodi'r cyhoeddiad ffurfiol i bobl Sir Ceredigion a Dyfed o dechrau'r tenasiaid ein Brenin Newydd. Ddoi cyfarfu Cyngor yr Esgyniad ym Mhalas St James i gyhoeddi ein Brenin Newydd. Codwyd y baneri a oedd wedi ei hanner gostwng ers marwolaeth y Frenhines yn llawn am gyfnod byr i nodi dechrau'r tenasiaid ei fawrhydu. Gwnaed gorchymyn gan Cyngor yr Esgyniad hefyd yn gofyn i uwch syryddion wneud y cyhoeddiad gael ei ddarllen o fewn meysydd ei hawdurdodaeth. Y dasg honno fel Uchel Siryf Dyfed a chydaf yn letswydd ostynedig y byddaf mewn i'r rai eiliadau yn ei chyflawni yma heddiw. Mae'r cyhoeddi'r Brenin Newydd yn hen draddodiad y gellir ei olrhain yn yr ôl dros ganrifoedd lawer. Nid yw'r seremoni yn creu Brenin Newydd yn syml cyhoeddiad o'r esgyniad ydyw a digwyddodd yn syth ar farwolaeth y Frenhines. We come together this afternoon following the passing of our late sovereign, Queen Elizabeth II. Our sadness at this time is shared by people across the globe as we remember with affection and gratitude the lifetime of service given by our longest reigning monarch. But the basis on which our monarchy is built has ensured that through the centuries the crown has passed in an unbroken line of succession. Today's ceremony marks the formal proclamation to the people of the county of Ceredigion and Dyfed of the beginning of the new king's reign. Yesterday, the Accession Council met at St James's Palace to proclaim our new sovereign. The flags which had flown at half-mast since the Queen's death were raised briefly to their full height to mark the start of His Majesty's reign. The Accession Council also made an order requiring High Sheriffs to cause the proclamation to be read in the areas of their jurisdiction. It is that task which, as High Sheriff of Dyfed, with my humble duty, I will in a few moments discharge here today. The proclamation of the new sovereign is a very old tradition which can be traced back over many centuries. The ceremony does not create a new king. It's simply an announcement of the accession which took place immediately on the death of the reigning monarch. In an age where modern methods of communication convey news around the globe in an instant, the proclamation is no longer the means by which people learn for the first time that they have a new monarch. Today, however, is one of the first occasions when communities have an opportunity to come together and reflect on the moment in our nation's history when the reign of our longest-serving monarch came to an end and our new sovereign succeeded. Boneddigion a boneddigesau, cyhoeddi'r esgyniad. Ladies and gentlemen, the proclamation of the accession. Gan ei bod wedi ryngu bod I ddiw hollylluog I alw I ofal ein diweddar sofran yr arglwyddes Frenhines Elizabeth II o fendigaid a'i gogenyddus gorffadwriaeth y mae coron teyrnas unedig
Prydain Fawr a Gogledd Iwerddon, o blegyd ei hymadawiad wedi dod yn gwbl ac yn gyfiawn i ran y tywysog Charles Philip Arthur George. Yr ydymnenau felly arglwydd ysbrydol a thymhorol y deyrnas hon ac aelodau o'r dir cyffredin, ynghyd â'r aelodau eraill y gyfrin gyngor i ddiweddar fawrhydi, cynrychiolwyr y teyrnasoedd a'r tiriogaethau, henaduriaid a dinasyddion Llundain ac eraill yn awr yn datgan ac yn cyhoeddi trwy hyn yn un llais ac o galon a thafod unfryd fod y tywysog Charles Philip Arthur George bellach o blegyd marwolaeth ein diweddar sofran o serchus goffadwriaeth wedi dod